Ech heesche Mary O'Hara. A wat genee presentéiers du eis? Tarte Tatin mat Banannen. 't ass richteg gutt! Oh, hohoho, dat bestëmmen nach ëmmer mir Riichter. Witzeg! Moien, ech sinn d'Aurélie Biver an am Film Alles gëtt wonnerbar spillen ech d'Mary O'Hara. Hatt wëll onbedéngt Kächin ginn a seng Bomi hëlleft him dobäi. Sief brav a folleg, sief net frech, du solls net stéieren. Dech rous! Wou kommen se nëmmen un dat sophistikéiert Gefréiss? Dat ass fir dech. Rezepter! Kanns de denger Bomi eng Noriicht vu mir bréngen? Meng Bomi? Jo, so hir, alles gëtt wonnerbar! An elo weisen ech iech mol wéi ee sou Film synchroniséiert an iwwersetzt. Also den Original ass op Englesch a mir iwwersetzen en op Lëtzebuergesch. Den Text steet do, de Jang huet deen dohinner gesat, op Lëtzebuergesch. A wann deen widder de wäisse Stréch do kënnt, da gëtt e giel an dat muss ech an de Mikro schwätzen. Ech weisen iech eng Kéier. Du gesäis esou jonk aus an du dees dech esou almoudesch un. Kee versteet dat, ech soe just. Sou, an elo weisen ech iech nach e bësse méi genau wéi dat geet mam Synchroniséieren. Ech dinn déi Kopfhörer un, fir dass ech déi aner e bësse besser héieren. Hues de nach iergendeppes wat dech bedréckt, ofgesinn vum Anastasia? Ech hu komesch Dreem. Oh, a wat geschitt? Ech sinn en Hond, e risegen Hond, an ech maachen Au! An deem Film gëtt och nach vill gesongen. D'Deborah huet der zwee gesongen an ech, ech mengen dräi, awer eent dovunner heescht Kach mat Léift an de Refrain geet ongeféier esou, Kach mat Léift, déi an dir schléift. Bomi, meng Frëndin huet mer gesot, ech soll der soen, alles gëtt wonnerbar. Mwah! Bis moar! Kuckt iech de Film roueg un a wann en iech gefall huet, sot et jidderengem weider deen der kennt. An ech soen iech elo schonn, alles gëtt wonnerbar! Hunn net vill Zäit méi, mee alles gëtt wonnerbar.